það er búið að skipa nýjan innanríkisráðherra, þú varst ekki valinn, ertu svekktur? Nei, nei, ég ekki svekktur, ég alltaf gamal til þess og þó ég ekki fílgjarn maður, þó útlitið sé eins og þeir. Ég held ég að vera að spyrja aftur. Já, ég held það. Ég má veist ekki hlæja að svagnu þínu. Nei. Já, ég sleppi þessum djók á. Þú reyðir því. Það var ekki hlæja aftur þá. Nei. Hvernig líst þér á ný? Þú erum alltaf að vera svo alvarleg, sko. Já. Hvernig líst þér á því? Ég er þetta alveg. Ég er þetta, okkur ég ekki að þú tekast þetta. Æ, ég hef verið okkur lendið svona hætti. Já, já. Ok. Það er slæmt sér að koma grátandi úr viðtali. Þú segist ekki þú að svekta á hverjandi. Æ, von að spurt sér maður. Það er búið að skipa einu ríkisráðherra. Hvernig